Cerai bagoi ni tini kaisang recipe sana mane awan o kupal na hadi fil na nai mase amai jing thanga hingke no joli mane ang na hala tamjani obostang thangka cerai ni bagoi kaisa recipe sana mane ang norok paithya sangnai tong recipe bahijani ka ek angka sukthoi thokjakli ani recipe nom ke pole tam rinai suji rinai 1 cup suji 1 cup riwoi tarpore tam khainai tui kutung khlai bono 10-15 minute 10 minute khaino tui kutung riwoi nai bono kisa মানে toni rinai te kochom riwoi jate suji kuloi ungnani bagoi norom ungnani bagoi nai hinge bono kholoboi toni nai 5 minute ba 10 minute do kaino ungo karon pore ke tabo rinai yango ata na kamo ke 1 cup kaino rong কম বেশি তেইসা নং নিচে মতো নক নাই মানো আটা রিখা 1 কাপ ke tabo ke o suji chomjak no orobo rire nai tabuk alo bai sorry ata bai bakse mix khlai rinai bono আর এরপরে খেয়ে সম রিনাই মানে তামনানি স্বাদ অনুসার স্বাদ সমরে মানে পড়ে নরকড়ো কাউকে দনিয়া রেনাই নরক মশরক ফানো রিমানো জিরা রক গাঁকে চেরাইনে বাগৈ নিসানা মানে বাগুনো রিলিয়া ওকে আলু রুগইনাই একদম কাহামকে পেস্ট খাইজাক গে আলু বকি চারিনাই আলু রিওই কাহামকে মিক্স খাইoi নরক বনো রুটি হাইকে হুলাইব মানে তুই রিয়াবইতা হুলাইব চাইমন অমতুইনো থকনা গে আংকে কিসা চেরাইনো চারমাবা রুটি রক হুলানি গে কিসা টাইম র নাও বেজাল নয় ani shortcut ni bagoi angke tam khlai ke tui kubang riunei manu awan hai khlai neta tui kubang khlai angke ruti hai khlai noro try khaini ri chana ke ruti hai ang next time de ruti hai sinam nai puri hai da ke tini ke angai ko tui rioi mix khlai awan hai sinam ka obokai taratari ungo tesa kaba kalai ne সময় bo kom bisingoi no taratari ungo ne angom tui no khlai na khlai ka hingke tau kai ko karai ani kala karai o thok rijak thok tungkha tauke awan renai tharuk charikha tharuk noi tharuk thamrikha tharuk safa nongo angkai tharuk thamrikha riwine kaham kaste kam tike kiting ke phehlai rinai hingke bono kisa somoi munna rinai hingke ar awan ke kisa beshi ang taste khaine mane asu thos thokjakli ang thogya hai ma tongha ta ikko omoke Poila ni kai to bo ungli ahne nang ungkole awakai ko ul ni tesa ohe kacak ungkha ka angkai awan kicak kacak khamsen kai thok jago kamti khlai no khlai kai hi bhai nang jakhani recipe comment